Hi sathi khan, sob bhal ase bola na? To aji to moi candle jolai kena vlog banai ase. Moi khan Dimapur te bikers group kiman ase na, sob mili kena, aro Jalukie te bi manu ahishe, riders khan na. Enia hoi kena moi khan, eni moi khan la Konyak brothers khan karne justice lage na. Ki ki hoile bi lage etu to. Etu karne moi khan candle na, candle para tai khan ke respect dibole moi khan sob enika jama kuri kena ase. To eni aji to bishi kotha nokuribo na, eni moi khan kun kun ahishe enika, aro rati ase, sob candle dhuri kena ase. To face bi bhal para to nadikhibo. Hoile bi eni ekbar tai khan ke bi dikhai dibo na. Aro aji la video to bishi short hobo de. Etu khan ase. Hoile bi koa nishina, eman andhera ase to face to nadikhibo na. Aji to bikes khan to ki ki ahishe etu khan to nadikhabo apni khan ke na. Eni khali eman members khan ahi kena ase. Etu Dimapur laga aro Jalukie laga na. Asol to sob to ahibo para nai. Hoile bi eni bishi manu ahishe na. Bhal, bhal. We shall overcome. We shall overcome. We shall overcome someday. Oh, deep in my heart, I do believe we shall overcome someday. We shall live in peace. We shall live in peace. We shall live in peace someday. Oh, deep in my heart, I do believe we shall live in peace someday. Thank you so much. Apna la humbleness dikhai dia karne bishi thanks janai dia ase. Aro ekta janai dia ase. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Thank God. Apni ke bishi dhanyabad dia ase, Isor. Ami khan para apni ke pratna kuri kena etu program start hua nishina, apni ke program sob success hobo dise. Starting para last tak Isor apni ke ami khan ke lead kuri dise, apni ke dhanyabad. Aro Isor, enika la program hold kuri karne kun la mon te apni he kotha kurise Isor, tahan la opor te bi apni he bless kuribi. Team Moto Brothers khan opor te bi Isor apni he bless kuribi. Aro every rider kiman yate jama hoi kena ase, team alag alag para Isor ekta unity hoi kena, ekta mon hoi kena kote ride kurile bi Isor apni laga icha te ride kuribo karne kun la opor te bi accident tok diktar hobo nadibi de kotha. Tok accident tok hobo thaka nohole nijor la khawa pani para dukh dibo thaka Isor, etu khan sob apni hatai di kena Isor, ami khan ride kura opor te apni ami khan la opor te hodai lead kuri dibi koi kena Isor apni ke etu bi rakhi di ase. Aru etu homoi, etu sham ami khan apni ke pratna kura nishina starting para last tak ami khan ke lead kura ke apni ke dhanyabad di kena. Etia ami khan etu yate para khatam hoine jaile bi Isor apni ami khan ke lead kuri dibi de koi kena Jisu laga naam te pratna kuri ase. Amen. Thank you so much. So, photo.